aallartinnaqisa. Tassa qujavunga taama piffissaq sivikitigilugu aamma aggersinnaagassi. Tassa tallimanngormat aggersaassamaaraluaruma kisianni pappialassi ilaat piareersimanngikkiarmata nalunaaruteqarpara ullumikkumut kinguartinneqalaassasoq. Uani Inatsisartut naammassineranni tassa aatsaat tusagassiortunut uanga katersortitsivunga. Naalakkersuisut ataasiakkaat saqqummeereersimapput, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aamma saqqummeereernikuuvoq. Taamaammat taakku immaqa oqariartuutaat ilaat assingusinnaassapput. Inatsisartut tassa ukioq manna inatsiserpaaluit aalajangiiffigisimavaat aamma ataaseq immaqa minillugu tamarmiusut tassa taakkua akuersissutiginikuuaat. Taavali Inatsisartuninngaanniit aamma siunnersuutit ataasiakkaat sammineqarsimapput, taakkualu sammineqarneranni ilai akuerineqarsimapput, ilai nammineerlutik kinguartinnikuusimavaat, ilai itigartinneqarnikuullutik. Taanna aamma tupinnartuliatut isigineqassanngilaq. Uani oqariartuutigineqaqattaartarpoq aamma, Naalakkersuisut tassa saqqummiuppallaaqqaat aamma mateqqasumik ingerlatsinerat ersippallaaqaaq. Taanna illuatungilerusuppara. Naalakkersuisut inatsisit assigiinngitsut saqqummiippaat, taakkuali ammasumik tusarniaassutigineqarnikuupput. Aamma naalakkersuisut ataasiakkaat oqaatigereerikkattut ineqarfiit 34 tikissimavaat aasaq manna. Ineqarfippaaluit innuttaasunik ataatsimiititsillutik. Taamaammat mateqqasumik taanna oqariartuuteqarneq illuatungilaarlugu. Aamma uani inersuarmi oqallinnermi assigiinngitsunik peqquteqarlutik ilaatigut isumasioqqinermut tunngatillugu aggersarneqartarsimapput. Naalakkersuisut siulittaasuat aamma aggersarneqartarsimavoq, taamaattorli aamma oqariartuutigineqarpoq aggerneq ajortoq. Ilaatigut aggerneq ajorpunga, susassaqarfiit assigiinngitsut naalakkersuisoqarfinnut allanut attuumassuteqaraangata aammalu naalakkersuisut ataasiakkaat taakunga tassami Inatsisartut suleriaaseq naapertorlugu aggersartarakkit taanna naammagineq ajorsimavaat. Taamaattorli oqaatigerusuppara ukioq manna suliavut assigiinngitsorpassuit inersuarmi aamma eqqartorneqartut annertuut utoqqalinersianut tunngasut taakkua naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat naapertorlugu aamma ingerlasimapput. Naak ilai oqariartuutigigaat allatorluinnaq inerneqartoq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat naapertorlugu utoqqaat sulisinnaassullit, sulerusussullit, taakkua oqariartuutigisaqattaarnikuuaat suligaangatta taava naatsorsoqqissaartariaqartarsimavarput, sulinerput, tassami utoqqalinersiatsinnik ilanngaanneqartaratta sulivallaarsimagaangatta. Taanna aaqqiivigineqarpoq imatut sulisinnaassullit ukioq manna 80.000-imiittartoq, taanna utoqqalinersiat ilanngarneqarnissaata tungaanut massakkut 180.000-inngortussaavoq. Imaappoq 180.000 isertagaqaranik, taava tassanngaanniit aatsaat utoqqalinersiami tapia appariartuaartinneqarsinnaavoq. Taavalu tunngaviusumik pisartagaqarnissaat tamarmik taanna aamma oqariartuutiginikuuarput. Taannalu aamma naalakkersuisooqatigiit piviusunngortippaat uani ukioq manna. Taava sulinermut ilanngaat aamma eqqartorneqaqaaq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaaniippoq aamma sulinermut ilanngaat tassani piviusunngortissasoq 2020-mi. Taanna suna kingunerissavaa? Tassa annikitsumik akunnattumillu isertagallit iluaqutigisassaassavaat. Imatut agguaqatigiissillugu immaqa 400 kroner missaani qaammammut iluaqutaasassaaq, taamatut naatsorsukkannernikuuaat aningaasaqarnermut pisortaqarfimmiit. Taavali 2020-mi isertitat eqqarsaatigalugit taakkua systemimik peqannginnatta aatsaat 2021-mi kingumoortumik taakkua 20-mi sulisimanertik tigusissaassavaat. Taava siunnerfigineqarpoq 2021-mi qaammatikkaartumik siumut tassani aaqqiivigineqartarnissaat. Soorunami ujartorneqarsimavoq qanoruna ililluta taanna annikitsumik isertagalinnut aamma akunnattumik isertagalinnut iluaqutaanissaa qanittut nalimmassarsinnaavarput, ilaa sulerussuseq qanoruna qaffassarsinnaavipput. Taava tassani kisitsisit taakkua nassaarineqarput tassa taamatut iliuuseqarluni. Aamma oqaatigerusuppara innarluutilinnut tunngatillugu inuulluutillit aamma atugarisaat pitsanngorsarniarlugit aamma iliuuseqartoqarpoq, inatsisitigut nutarterisoqarpoq aamma suliaq taanna atigarissaarnerinnissaat sulissutigalugu taanna sulissutigineqarnikuusimalluni. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit aamma isumaqatigiissutaanniit taamatut ataaseq tassunga aamma oqarsinnaavugut naammassimallugu. Kisianni imaanngilaq tassunga unissasugut aamma alloriaqqittariaqarpugut. Ila inatsisit assigiinngitsut nutarterneqarnissaat nalimmassarnissaallu avaqqussinnaanngilarput. Uani sulisinnaassuseq aamma qanittut annertusarsinnaaneripput ukiut siuliinili sulissutigisaqattaarsimavarput. Tassa 2014-imi inuusuttut 16-inninngaanniit 25 ukiullit 3389-iusimapput. Taava taakkua ilinniagaqarsimanngillat aamma arlaatigut ilinniarnermut ingerlataqanngillat sulinatilli. Taava eqqarsarsimavugut taamani qanoruna illit taakkua sulitissinnaalissagigut, pilersaarusiorteqarpoq assigiinngitsunik siunertalimmik. Taava massakkut taakkua 602-nik ilanngarsimapput, massakkut 2787-iupput. Alloriarteqarsimavoq. Taamaattorli suli aamma iliuuseqartariaqarpugut. Taamaammanuna aamma taanna sulinermut ilanngaat pilersikkipput. Inuusuttullu tassani aamma oqinnerusumik, tassami oqinnerusumik ilinniagaqarnissaanut ikaarsaariarnissaanut qanittut taanna aaqqissinnaanerippput ujartuiffigisimavarput. Arlallit ilinniarniaraangamik imaattortarput praktikkerfissaminnik oqarfigineqartarpoq ujarlerniaritsi. Taava nassaarsinnaanngikkaangata uniinnartarsimapput. Taamaammat inatsisissaq praktikkertarnermut ilinniarnissamut inatsisissaq taanna suliaq aallartissimavarput. Kisianni Inatsisartut pingajussaaneerneqarnissaa upernaammut kingornussimavaat. Aamma qilanaarisimaqaarput tassami inuusuttorpaaluit tassani pineqarput alloriarnissaat. Taavali sulisitsisut oqariartuutigalugu uagut assaat tusindit sulisinnaassallit amigaatigaagut. Illuatungaatigullu 2787 inuusuttut maani naliugut sunersut. Uffali sulisinnaagaluit. Imaappoq imminut pilersornerulernissarput, ilinniagaqalernissarput aqqutissiuunniarlugu ujartuisimavugut. Taavali tassani inatsisitigut aamma nalimmassaaniarsaraluta. Saniatigut suliffeqarfiit akileraarutaannut tunngatillugu aamma aaqqiiniarsimavugut. Tassami nunap sanilerisatsinnut unammillernissarput avaqqussinnaanngilarput. Suliffeqarfiit assigiinngitsut maani angerlarsimaffeqarnissaat annertusassagutsigit taava qiviarsimavarput, qimerloorsimavugut nunap sanilerisagut qanormitaava inissisimappat, tassani oqariartuutigisimavaat suliffeqarfiit ilanngaataannut tunngatillugu aaqqiivigineqartariaqarpoq. Uagut naalakkersuisooqatigiinni aalajangersimavarput 5 procentimik appaavigineqarnissaat. Aamma taanna Inatsisartuni amerlanerussuteqartut ilalerpaat. Partiit allat kissaatigisimagaluarpaat 15 procentimik appaavigineqassasut. Ukiut sisamat ingerlaneranni 864 millioner taanna naleqarpoq. Suminngaanniit aaneqarnissaalli oqariartuutigineqanngilaq. Soorunami suliassat assigiinngitsut, naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut, uagut aningaasanik nalimmassaaniarnitsinni ujartuisimavugut naalakkersuisoqarfiit aamma aningaasanik tunngatillugu sukkut aningaasat killisaasinnaanerlutik oqariartuutigisimavaat. Taakkuali aaqqissorneqarsimapput, aamma tigoraavigineqarsimapput. Tassami upernaaq ersarissumik oqariartuutiginikuuarput aningaasaqarnerput navianartutut inississooq arlaatigut iliuuseqanngikkutta. Milliardit affaanik amigartuussuugut allorianngikkutta arlaatigut. Massakkut ukiut tulliit sisamat ingerlaneranni oqimaaqatigiissutut inissinneqarpoq. Taanna qujanarpoq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni aamma malillugu sinerissami suluusalimmik mittarfeeqqat piareersarnissaat, tassami suliassartaa piareersarnissaa sulissutigineqassasoq oqariartuutigineqarpoq. Tassa Qeqertarsuarmi, Qasigiannguani, Kangaatsiami, Narsami, Nanortalimmi, Uummannami, Illoqqortoormiilli aamma Tasiilami. Tasiilami annerilaarnissaa aamma oqariartuutigilaarnikuuvoq. Taakkua qanittut aamma aaqqissorneqarnissaat pissanganarpoq uani ukiuni makkunani piareersarneqarnissaat. Tassami angallasseriaaserput maani nunatsinni allanngorujussuarpoq. Aamma allanngorujussuassooq suluusalinnut mittarfiit angisuut pingasut pilersinneqarneraniit. Maani Nuummi suliaq aallartippoq. Ilulissani aallartissooq ukiut nutaat aallartilaarneranni Kujataanilu aasamut aamma aallartissooq. Taamaalilluni aamma oqariartuutigerusutara uaniitsoq ataaseq tassa aningaasarsiornerput ataasiinnaq nappatigiinnarnagu tapertalerlugu aqqutissatut ujartuarput ukiut kingullerni oqariartuuterput aamma piviusunngoruttuinnassooq. Tassa takornariaqarneq. Nunatsinni massakkut aalisarneq ima pingaaruteqartigu aningaasarsiornitsinnit aamma aningaasaqarneq kaaviiaartinneranni 92 procentia aalisarnerminngaanneerpoq. Taamaammat taanna tapertariaqarparput arlaannik. Arlaatigut nunatut eqqorusukkunitigut aningaasarsiornerput aalisarneq umiinnassavaat. Tapertariaqarpoq tassalu uagut oqarpugut takornariaqarneq, aatsitassarsiorneq, inuussutissarsiut allat inerisarfiusut. Takornariaqarnermut tunngatillugu inerisaanerput aamma taanna suliaq ingerlateruttorparput. Takornariaqarnermut pilersaarutit suliaq ingerlanneqarpoq. Taava takusassiat assigiinngitsut nunap immikkoortuini tassa aamma pilersitsineqarnissaa taanna aamma sulissutigineqarluni. Taannalu suliaq ingerlateruttorpoq massakkut Ilulissaniittoq sermersuarmut tunngatillugu takornariaqarfissaq allatigullu taanna suliaq ingerlatileruttorpaat. Taava nunap immikkoortuini allanik aamma pilersaarusiorteqartussaassasoq taanna qularutissaanngilaq. Aatsitassarsiorneq, massakkut aatsitassarsiorfiit tassa marluinnaat ingerlapput. Qeqertarsuatsiaat eqqaaniittoq, rubinsiorfik, taava Kangerlussuup paavaniittoq. Atia taakku eqqaamanngilakka aatsitassat kisianni taavaniittoq glasfiberimik sanaartornermut atugassiat tassaniit, Qaqortorsuarmi suliaq ingerlanneqaleruttorpoq. Aamma uani siunissami qaninnerusumi Kujataani Killavaap alannguuni nunap sananeqaataa qaqutigoortut Kuannersuarni allanilu aatsitassarsiorfiit uunga ingerlaleruttuinnarput tassa piiaanissamut akuersissummik tigusaqarnissaat qanillilluni. Taamaattorli aatsitassanut inatsit malittarisassaat paragraf 1-imi ersareqqissaartumik allassimasut nereqqitaalii taakku tunniunneqarumaarput. Avatangiisinut, peqqissutsimut, inuiaqatigiinnullu sunniutissai tamakku assigiinngitsut isumannaatsaanermut tunngasut qulakkeeqqaarlugit akuersissut tunniunneqarsinnaasarpoq. Aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu taava suut tullinnguussappat uuliamut tunngatillugu aamma pilersaarutit suliarineqaleruttorpoq aamma naatsorsuutigaarput decembarimi taanna saqqummiunneqassasoq. Tassami uani uuliamik misissuisoqartillugu 2010 kinguninnguaq taakkua uani Qeqertarsuup sioraani massakkut soqanngilagut annerusumik. Taamaammat nutaamik pilersaarusiornissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taavali nunami ilaatigut massakkut taakkua periarfissat suusinnaaneri aamma misissorneqaleruttorput. Taamaattorli aamma uani eqqarsaatigissavarput avatangiisinut sunniutigisinnaasai tamakku assigiinngitsut aamma qulakkeeqqaartussaassammassuk. Taava aatsitassarsiorfiit aamma taamatut tikillatsiareerakkit inuussutissarsiut allat suusinnaanera tassa uani imeq avammut nioqqutigisinnaanerannut tunngatillugu nuna tamakkerlugu aamma pilersaarutit qanittukkut naammassineqarnikuuvoq aammalu immikkut ittumik qinnuteqartitseqarnikuulluni taava taamaalilluni akuersissut aamma arlallit tunniunneqarnikuullutik. Saniatigut uani periarfissat assigiinngitsut allat eqqarsaatigalugit taava inuussutissarsiornermut tunngatillugu inuusuttunut pissarsiissagutta taava soorunami meeqqat atuarfianni ikaarsaariarnermi ilinniarfinni assigiinngitsunik ikaarsaariarnerat aqqutissiuuttariaqarparput. Imaanngitsoq meeqqat atuarfiat naammassigaangamikkit taava ilinniagaqanngitsoorlutik pilertassasut. Ikaarsaariarnissaat eqaatsimi suliarisariaqarparput orniginartunngortillugu. Kollegiat sinerissami nutarterneqarnissaat aamma sulissutigineqarpoq. Taamaalilluni inuusuttut alloriaqqinnissaminnut atugassarattaat pitsanngorsarniarlugit taamatut oqariartuutigaarput. Kisianni meeqqat atuarfianni aamma suli isernatik meeqqat siunnersuisoqatigiivisa Nakuusap ersarissumik oqariartuutigivaat socialrådgiverinik meeqqat atuarfianni tamaviisa peqartuugunik nuannissagaluaqaaq. Taannalu aamma naalakkersuisooqatigiit sulissutigaat arlaatigut qanoruna ililluta isumaginninnermut tunngatillugu meeqqerisullu qanoq ilillugit amerlanerpaat pissarsiarisinnaagigut ujartorpugut. Maani akerliussutsimik takutitsinermi oqariartuutiginikuuaat aningaasarsiagut ilaatigut sulinermut atugassarititat taakkua aamma tusaavagut naalakkersuisooqatigiinni aamma aningaasaqarnermut inatsisissami arlaatigut periarfissaanik ujartueqataalluta oqaatiginikuuarput. Ujartueqataaniarpugut aaqqiissutissanik. Taava tassa taakkua sulisinnaassillit aatsaannguaq tikippakka kisianni aamma nunatsinniittut sulisinnaassillit eqqarsaatigissagutsigit 62 procentiisa ilinniagaqanngillat. Annertuupilussuuvoq. Kisianni taakkua 62 procentiini imminnut pilersortut aamma arlaqaalupput. Annertuumik aamma isertagallit. Aalisarnerit iluani. Allatigullu. Taamaattorli sulisinnaanermut tunngatillugu sulisinnaassillit eqqarsaatigissagaat qaffassartariaqarparput ilinniagaqassutsipput. Isertagagut qaffasissimagaluarpataluunniit ilinniaqqinnissaq, arlaatigut ilinniagaqarnissaq pingaartupilussuussaaq. Taakkualu aamma ujartorpagut qanoq ilioriarsinnaanissaannik. Aningaasarsiorneq tamaat isigissagutsigit oqarsinnaavugut ajunngitsumik nunarput aningaasarsiorpoq. Aningaasarsiornerput ajunngivissimik inissimavoq. Aamma ukiut siuliini taamaappoq. Kisianni aningaasaqarnermut siunnersortit aamma ersarissumik oqariartuutigivaat. Mianersissuusi. Toqqorterisariaqarpusi. Utoqqaat amerliartorput. Ilaana utoqqaat amerliartorput. Qujanaqaaq takutikkumassi taanna kisitsisinngorlugu tassa imatut nalilersorneqartariaqarpoq. Peqqinnerulersimavugut. Taavalu utoqqaat aatsaannguaq saniatigut isertissinnaasaat eqqarsaatigalugu tassa sulerusussillit takanna suliniarlik. Tassa nukerujussuuvoq tassani utoqqarnut pigisarput aamma taakku sulerusussillit tassa periarfissittariaqarpugut. Taava selskabit taamatut selskabsskatsimik apparsaavigineranni oqaatigisinnaavarput naatsorsuutigaarput taava tassani aamma seniorpolitikkiliornissaat aamma imaassinnaavoq ullup affaani suliffissanik pilersitsiortortut meeqqat atuarfiginissisinnaapput, isumaginninnermut tunngasisinnaapput, meeqqerivinnissinnaapput allarpassuarnilu. Assersuutaannaapput, oqanngilanga taamaassasut, kisianni assersuutaannaapput. Atortariaqarpagut utoqqaat sulisinnaassillit. Aamma meeqqat atuarfianni atorneqassappata uagut naatsorsuutigaara toqqissimanermut annertuupilussuarmik pilersitsisinnaassasoq klassinik ataasiakkaani. Taamaammat periarfissaq ujartuinnassavarput tassani qanitut. Uani aningaasaqarnermut inatsisissaq sammineqarneranni aamma ersarissumik eqqartorneqaqattaarpoq. Naalakkersuisut milliardinik mittarfinnut imaaliallaannut tigusillutik akiliigamik sooruna ukua assigiinngitsut aningaasalersorsinnaanngikkaat. Sooruna akitsuutit qaffakkaat, sooruna imatut pisoqarpa. Mittarfinnut tunngatillugu tassa 2015-imi aningaasaqarnermut inatsisissaq suliarineqarneranni ersarissumik oqariartuutigineqarnikuuvoq aningaasat mittarfiit taakku akilersorneqarnissaannut tunngatillugu qanitut ingerlassasut. Selskabininngaanniit ilai tigeqqarneqartussaapput, ilai aningaasanik inatsisissaq sinneqartoruffiunermut tunngatillugu aningaasanik taakkununnga nerisaanissamut atorneqartussaapput, ilai pensionimut tunngatillugu taakkua nuunneqarnikuusut. Taamaammat aningaasanik taakkununnga siunertanik assigiinngitsunik aaneqartussat Taakku aalajangiiffigineqareernikuupput aamma taanna suliaq ingerlavoq immikkut. Uani massakkut tullinnguuttoq tassaavoq taakkua suluusalimmik mittarfeeqqat. Aningaasalerneqarnissaat aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat nalillugu partiit tapertaallu Sisimiuninngaanniit Kangerlussuullu akornanni aqqusineq qanoq ittut piviusunngortinneqarsinnaava. Aamma tassani qulaajaaseqarnissaanut tunngatillugu aningaasanik immikkoortiteqarpoq. Nuna tamakkerlugu nunap immikkoortui inerisarneqarnissaat aamma oqaatigivarput. Taamaammat nuna tamakkerlugu alloriarnissaq aamma sulissutigineqarpoq. Ulluni kingullerni aalisarnermut tunngasut eqqartorneqaqaat aamma Naalakkersuisut siulittaasuat, partiit siulittaasuat tullialu isumaqatigiissuteqarsimaneqarlugit tassani inuiaqatigiit pisuussutaat isaasalerlugu pinngoraluit iliuuseqartut issiavik piinnarlugu. Taanna oqaatigisinnaavoq taamaanngerluinnaqqissaarpoq. Pisassiissutit tamarmiusuni 7.627 tonsit pisarineqanngillat novembarip 22-aninngaanniit. Tassa 22 tikillugu. Tonserpaaluupput. Aningaasaqarnermut inatsisissami taakkua aningaasat naatsorsuutiginikuuagut. Taamaammat uagut oqarpugut taakkua kissaatigeqaagut qallerneqarnissaat ilai. Kisianni pigineqareeramik angallataatillit amerlanerit taakkua pigereeramikkit taakkualu aappaagukkuani nuuttarlugit imatut kaamittaqattaar uagut oqarluta allatut erneqaq uagut pisasseeqqittariaqarpugut ila pisuussutit taakkua qallerneqarnissaat siunertaralugu. Aamma inuussutissarsiorneq unitsissinnaanngilarput. Aalisartuinnaat eqqorneqarnavianngillat, ilaqutariippassuit, aalisakkeerumik sulisut, niuertarfiit allarpassuit kallorunneqartussaapput. Taamaammat tassani alloriarnissamut tunngatillugu oqariartuuteqartoqarpoq. Aamma oqaatigisinnaavara ullumikkut Pinngortitaleriffimmi pulaaratta paasissutissat assigiinngitsut pissarsiarigatsigit. Soorunami taakkua soqutiginaalupput kaammattorpakka aamma tassani paasissutitsiniaanermut annerusumik saqqummiussasut. Uagutsinnut pingaarnerpaavoq naalakkersuisooqatigiinni pisassiissutigineqarsimasut tamaasa qallerneqarnissaat. Aamma inunnut ataasiakkaanut attuumassuteqanngillat, inuiaqatigiinnut attuumassuteqarput. Pisut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit oqaatigisinnaavara ukioq manna Inatsisartuni sulineq imaannaasimanngilaq. Aamma naalakkersuisuulluni imaannaasimanngilaq. Qulaajaassat arlaqartarsimapput aamma qulaajarneqarneranni paasissutissat assigiinngitsut pissarsiarigaluarlugillu allatut aalajangiisoqartarnera taanna aamma takornartaanngilaq. Partiit suleqatigiissut aamma ilaatigut allatut taasisarput aamma taanna nutaarsiassaanngilaq. Naalakkersuisut isumaqatigiissuterput uagut malillugu tamatta ingerlavugut kisianni aamma periarfissiivoq qanoq ittut arlaatigut allanik suleqateqarluta tassani aalajangiisoqarsinnaassasoq. Aamma partiit allat taanna atorpaat. Kisianni naalakkersuisooqatigiit partiit tapertaallu isumaqatigiissuterput tamatta malipparput. Oqaatigerusuppara uani suliassat annertuut aallartisarneqarneranni soorunami uani saqitsaateqartarpoq. Tupinnartuliaassanngilaq. Alloriarnerujussuaq pisussaavoq aallartisarneqarlunili suliassanik taakkunani annertuunik. Kisianni Inatsisartuni 31-usuni inuk kinaluunniit innuttaat ajornerusumik atiaqarnissaat siunertaralugu sulinngisaannarput. Ippassiamikkunni oqallisigineqarpoq aamma innaallagissi akia qaffapparsi ilaana qaffapparput. Kisianni ukiut marluk matuma siornatigut iserliinerusuni tassa illoqarfiit immaqa sisamat taakku anginerit avataanni ineqarfiit sinneri immaqa 70-ini kilowattimut 3 kroner 25 akiliisarnikuugaluarput 2017 tikillugu. Massakkut nuna tamakkerlugu assigiimmik akeqartitseqqinnikuuvugut 1 krone 60-eqalerpoq. Alloriarneq. Iserliinerusut periarfissippavut aamma inerisarnissaannut. Taanna puigorneqarpoq. Eqqartorneqarpoq orsussap akiani 80 millionit akitsuutimik aavugut. Nunarsuarmi akit qaffannikuupput. Taakkua naleqqitaralugit nalimmassaanikuuvugut. Eqqaaneqanngilaq ukiut kingulliit pingasut ingerlaneranni qasseriarluta appaanikuusugut. Aamma qanoq atsigisumik appaanikuullugu. Taamaammat kingumut aamma qivialaarneq inerteqqutaanngilaq. Eqqaaneqarpoq aamma sanaartornermut tunngassuteqartut aserfallatsaaliinermi inissialerinermut tunngatillugu taakku aningaasaliisoqanngitsoq. Aningaasaqarnermut inatsisissaq qiviaratsigit 138 millionit tassani immikkoortinneqarpoq. Oqumut tunngassuteqartut, isaterinissamut tunngasut, aamma nutaanik sanaartornissamut tunngatillugu ingerlanissagut. Tamakku puigussanngilagut. Peqqinnissaqarfiit sipaarfiginiarneqarpoq. Taamaanngilaq. Iliuuseqarniarpugut. Aamma tassani aningaasaqarnermut inatsisissaq qiviarneqarsinnaavoq. Oqaatigineqarpoq meeqqanut tunngatillugu sipaarpusi. Naalagaaffik peqatigalugu ukiormannamiit aappaagumut meeqqanut tunngassuteqartut 100 millionit sinnerlugit aningaasat amerlanerusut atuilerpugut. Ila ingerlasoqarpoq. Aamma partiit ataasiakkaat pisiutinneqassanngillat uani alloriartitsinermi aamma aalajangiinermi. Akisussaasut ataasiuvoq. Tassa uanga. Naalakkersuisut siulittaasuat assigiinngitsunik tunngatillugu akisussaatinneqartarnissaa taanna tulluarsoraara. Imaanngitsoq partiit tapertaanni siulittaasuat pisiutinneqassasoq imaluunniit partiit suleqaterput assigiinngitsunik pisiutinneqassasoq akisussaanerpaavoq tassa uanga Naalakkersuisut siulittaasuat. Aamma taanna akisussaaffik qimarratiginianngilara. Suliassat assigiinngitsut annertuut aallartisarpagut peqatigalugit partiit allat. Taannalu alloriarneq partiit allat aamma suleqatigut tigusimavaat. Alloriarusupput partiiqarpoq aamma uninngaannarusuttunik. Akuunngilagut tassani naalakkersuisooqatigiit partiivisa aamma partiit tapertaasa peqatigalugit. Taanna oqaatigerusuppara. Annernarsimavoq akitsuutinik tunngatillugu iliuuseqarniarnerput. Aap, kisianni peqqinnerulernissarput siunertaralugu tassaniippoq. Aamma oqaatigerusuppara Nakuusat meeqqat siunnersuisoqatigiinnik tunngatillugu oqariartuutaat tassaniippoq aamma. Peqqinnerulertariaqarpugut. Attaveqaatinik tunngatillugu aatsaannaq eqqartuullatsiarpunga, ila selskabitigut assigiinngitsunik ineriartorput aamma sukkasuupilussuarmik. Umiarsuit nutartilerput. Timmisartigut nutartilerput, selskabiilerparput, uani aamma ukiormanna pisiarivarput tamakkiisumik Air Greenlandi. Nutarteriniarput helikopterinik. Aamma Tele imaatigut sakkortusaaviit inerisarsimavaa. Tassa kabeli inerisarsimavaa nunaqaavanilu taakku sakkortusaaviit upernaviup tikillugu inerisarneqaqqipput. Ila nunarput ingerlalluarpoq. Aamma tassani oqaatigerusuppara meeqqat siunnersuisoqatigiinni Nakuusaminngaanniit oqariartuutaat. Attaveqaatit inerisartariaqarpagut, Siorpalummi meerartai, Tunumi meerartai, allallu atugassaritai pitsanngorsarniarlugit aaqqiiniartariaqarpusi. Aap, ujartuivugut. Massakkullu ineqarfiit 92 procentiisa 4G-qalerput. Nuannerpoq. Isumaginninnermut tunngatillugu, aap, unammilligassaqarpugut, kisianni isumaginninnermut tunngasortai amerlanerpaartai tassa kommunit akisussaaffiisa ataaniipput. Taamaammat kommunit aamma peqatigalugit kivitsinissaq avaqqussinnaanngilarput. Toqqissimasumik meeraaneq aamma toqqissimasumik inuusuttuuneq aqqutissaq ilinniarnissamut immaqa oqinnerusinnaassaaq. Taanna. Taamatut uanga eqqoriarpara tassami kisitsiserpassuit tamanna takutittarmassuk. Taamaammat pisussaaffipput tamatta inersimasuusugut kivitseqatigiinniarta. Nunarput toqqissimasumik ingerlanneqarnissaanut tunngatillugu. Periarfissat amerlaqaat nunatta ineriartornissaanut tunngasut atorluartigit. Ilinniarsimagutta, ilinniarsimanngikkitta periarfissaqaqaagut atorluaannagassanik ukua. Aporfissat tappiffigivallaarnagit, suleqatigiiffissat tappiffigineritsigit ingerlallagussaqaagut. Aamma sapinngilagut. Taamaammat illuatungiliuttut uannut apuuttaqattaagaat ammanerinissamut tunngatillugu oqariartuutaat taanna tusaatissatsigivara aamma alloriarniarpunga uanga tassiinnartaatigut. Kisianni taanna pisussaaffiliuk aamma illuatungiliuttut. Suleqataassasunik. Aamma suleqataassammat takutitsisariaqarput. Qujanaq. Arlaata apeqqutissaqaruni. Hallo? Hej, Jens fra KNR. Jeg kunne godt tænke mig at spørge lidt ind til forløbet omkring de her finanslovsforhandlinger. Altså først så blev forhandlingerne udskudt, og så den 18. november, der kommer den her hastebehandling af de her afgifter til vedtagelse dagen efter, for at få, ja, for at få finansloven til at hænge sammen. Kan du fortælle lidt om forløbet? Altså, hvorfor endte det sådan? Og ja, kan du forstå, hvorfor folk kan se det som lidt kaotisk forløb? Aap, Socialdemokratiusuppara uani aningaasaqarnermut inatsisissaq. Aatsaat novembarimi suliassaq ingerlanneqalinngilaq. Aasarli suliaq ingerlanneqarpoq. Taamaammat tassanngaannartumik tupannaqisumik suliaq ingerlanneqarnera taanna oqariartuuteqarnera uanga ilisarisinnaanngilara. Partiit ataasiakkaat aggersarneqaqattaartarput, oqaloqatigineqaqattaartarput, Naalakkersuisut aamma nammineerlutik uani siunnerfimminnik apuussaqartarput. Taavalu taanna isaasalerlu partiit ataasiakkaat sukkut peqataasinnaanertik, suli peqataasinnaannginnertik imaluunniit arlaatigut allanik periarfissanik ujartueqataasarput. Suliarlu tassani kingornutinneqalaallartarnera allatigullu aamma tupinnartiliaanut ajorpoq. Aatsaavissuaq massakkut aningaasaqarnermut inatsisissaq kingornutilaarneqarnikuunngilaq. Nutaarsiassaanngilaq. Ilaatigut oqimaalutagassat arlaqaaluttarput. Akitsuutinik tunngatillugu aamma kingumut qiviaritta 2000-ip aallartinnerani aamma tassa taamaattoq akitsuutit tassa siullermeerneqartarput, aappassaaneerneqartarput, pingajusaaneerneqartarput, piffissap aalajangersimasut iluani. Tassa suleriaaseq taamaattarpoq. Kisianni oqimaalutagassat assigiinngitsut nereqqitaraliit aamma Inatsisartut aalajangigaat taputartuunneqaraangamik soorunami aningaasaqarnermut inatsisissaq nalimmassarniarlugu ajornakusoorsinnaasarpoq piffissap aamma kingulleq ingerlaneranni. Kisianni inatsiseqarami ukiut sisamat missingersuuffiusup ingerlanerani taava oqimaaqatigiissutissaassasoq. Taannalu aamma suliaq ingerlassimavarput. Uagullu taanna toqqagarput tassa taannaavoq akitsuutinik tunngatillugu. Kisianni akitsuutinik aamma tunngasut aamma illuatungaatigut piumasaqaateqartoqarpoq. Akitsuutit allat taakkua qanormaanna oqilisaavigineqassasut. Snescooterinik tunngatillugu firehjulinik tunngasut. Aamma oqarsinnaavunga uani nalimmassarniarneqarnera soorunami aningaasaqarnermut naalakkersuisup suliassaq imaannaasimanngilaq. Partiit assigiinngitsut arfineq-marluk taava naggataatigut partiit aamma sisamat oqariartuutaat naapertorlugu. Jensine. Okay. Må jeg stille lidt mere? Ja. Hvem var det idé at komme med de her afgifter? Var det Demokraterne, eller var det, ja, hvem var det, der kom med det forslag? Uani kikkut sorliit partiit taamatut aggi apuussimanera apeqqutaanngilaq. Pingaarnerpaavoq uani aningaasaqarnermut inatsisissaq oqimaaqatigiissinneqarnissaa tassani aningaasaqarnermut naalakkersuisup suliassarivaa. Saqqummiutissallugu aammalu tassani isumaqatiginninniarnermut tunngatillugu suliat assigiinngitsut eqqarsaatigitsut tassa taannaasinnaasutut saqqummiunneqarpoq massakkut aningaasaqarnermut inatsisissaq isikkoq. Aamma aalajangiiffigineqarpoq amerlanerissuteqarnikkut. Aamma oqaatigerusuppara amerlanerissuteqarnikkut aalajangiineq tassaavoq inersuarmi tappikani taasisut amerlanerissuteqartut, tassa Siumuminngaanneersut, Nunatta Qitornaaninngaanneersut, Demokraatininngaanneersut taanna naqissuserpaat aningaasaqarnermut inatsiseqarnissarput. Aamma oqaatigerusuppara taanna kingunerivaa, tassa taakkua partiit suluusalinnut mittarfeeqqat pilersinneqarnissaat utoqqarnut tunngatillugu suliat assigiinngitsut piviusunngornissaat isumaginninnermi suliassat aningaasaliinerit allarpassuillu taakku akuersissutigaat. Arlaata partiit allat itigartippaat. Periarfissaq taanna atorluarlugu. Siunnersuuteqarnikuupput Inatsisartunut arlalippassuarnik. Aamma inersuarmi amerlanerissuteqarnikkut taakkua aalajangiiffigineqarnikuupput. Kisianni naggataatigut nammineq siunnersuutitik aningaasalernissaannut tunngatillugu itigartissutigaat. Taanna uggornarpoq. Aqqutaani Inatsisartut aalajangigaangamik aningaasaqarnermut inatsisissamik tassa immikkoortugalugu taakku isumaqataaffiginngisaannik itigartitsissutigineqaqattaartarput tamakku. Kisianni peqqinnissaqarfik ingerlanneqarnissaa kommunit bloktilskudimik pissarsinissaat allallu tamatta soorunami soqutigaarput taakku ingerlassasut. Jensina. Tassunga tunngassuteqarpoq. Tassa illuatungeriillusi naalakkersuisooqatigiit Demokraatillu illuatungaani, illuatungaani, illuatungiliuttut tamarmik sioqqutsillutik oqarput aningaasaqarnermut inatsisissaq peqataaffigerusunngilarput. Pingaaruteqarsimaqippat sapinngisamik siammasissumik Inatsisartuni aalajangiiffigineqarnissaa, naalakkersuisooqatigiinninngaanniit matoqqavallaarsimavisi illuatungiliuttunut mattullugit isumaqatigiinniaqatigerusunngagit? Uani oqaatigerusuppara maseqqanermut tunngatillugu taanna oqaasii immaqa sakkortooq. Immaqa piumasaqaatit ilaatigut illuatungiliuttuninngaanniit annerisarsimapput isumaqataaffigineqarsinnaanngillat. Aningaasat suminngaanniit aaneqarnissaannut tunngatillugu tikkuussisinnaanngikkaanni taava oqittaqaaq assigiinngitsunik piumasaqaateqassalluni. Kisianni suminngaanniit aaneqarnissaat aamma apuutissallugit taava taakku oqimaallutassallugit taanna tulluarsoraara. Taava siunissami suleqatigiissinnaaneq eqqarsaatigalugu illuatungeriillusimi avissaaqqalluinnarassi massakkut. Taava soorlu assersuutigiinnarlugu taavat Inuit Ataqatigiit isumaqatigiissummut ukioq mannamoortumut aningaasanut inatsimmut peqataariarlutik akisussaaffik tamakkiisumik tigusimanngikkaat tatiginninnersiuineq innarlertut imaluunniit iluarseqqissinnaava akunnissinni suleqatigiinnissaq siunissaq eqqarsaatigalugu? Tassa massakkut aningaasaqarnermut inatsisissaq aalajangiiffigineqareernikuuvoq, amerlanerissuteqartut aalajangerpaat tassa una massakkut aningaasaqarnermut inatsisissaq unaassooq. Tullinnguuppoq aningaasaqarnermut inatsisissaq 2021-moortoq. Taannalu suliarineqarneranni soorunami naatsorsuutigaarput arlaatigut aamma partiit allat peqataassasut. Nunamut ataasiinnaavoq sullitarput tassa nunarput. Massakkut isumaqatigiinniaraluarnerninngaanniit suna ilinniarfigaasiuk pisut eqqarsaatigalugit? Uani qanoq oqassuugut, ila suleqatigiinnerulernissatsinnik ujartuisaqattaartariaqarpugut. Kisianni aamma taanna pingaartupilussuuvoq akisussaaffik atseersimagaanni attallugit. Suliassat assigiinngitsut. Taanna uanga pingaartutut isigaara siunnerfiit assigiinngitsut, annertuut aningaasanik malitseqartut aalajangiiffigigaangatsigit taava attattariaqarpugut. Kisianni aalajangigassat annertuut pileraangata qamunga qimaapallulluni aalajangiineq pilerpat tulluartutut isiginngilara. Assersuut taamatut. Jensina. Aap, ataasinnguamik apeqqutissaqarpunga suli. Kommunit aamma atsiorumanngitsut ilaginikuuaat. Nunatsinni kommunit innuttaasunut sullissisoq qaninnerpaarpaajupput innuttaasut qanoq atugaqarnerannik ilisimaarinngittut. Kommunillu paaseqatigiippisi? Uani aningaasaqarnermut naalakkersuisut massakkut taakkua sammileruttorpai. Aamma oqarsinnaavunga naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat tamaviisa suliassanik assigiinngitsunik ataasiakkaat sukkut separeteqarsinnaanersugut tassani ujartuisimavugut, aningaasanik ujarleqattaarsimavugut, Kisiannili aamma akiuussaaffik aningaasaqarnermut inatsisissaq qiviaratsigit aningaasat immikkoortinneqartut annerpaat tassa kommunimi bloktilskud. Taanna arlaatigut kommuni aamma peqataasinnaanerannut tunngatillugu tassani ippoq. Ila oqimaalutagassaq kommuni tassani qanoq peqataasinnaasaqassappat. Uani akiuussaaffippassuit kommuni aamma tassa tigunissaanut tunngatillugu. Kommuni akiuussaaffiit tigoqqalissappasik aamma aningaasanik malitseqarsinnaanissaat taanna qularutigissaassanngilaa. Ineqarnerup tungaatigut. Isumaginninnermut tunngasut aalajangiiffigineqaraangamik Inatsisartuni. Taava ilaatigut kommuninik assigiinngitsunik aningaasanik kinguneqartarpoq. Oqimaannerusumik aamma sulisut pikkorissarnissaannut allanullu. Taamaammat uani ujartuisaqartariaqarpoq qanoruna aaqqiisoqarsinnaanersoq. Jeg vil godt lige vende tilbage til det med afgifterne. I holder et pressemøde en mandag klokken 9, hvor I fremlægger den finanslovsaftale. Men en af de hårde knaster, der skal få den til at gå i balance, det er jo afgiftsforhøjelserne. Dem fortæller I ikke med et ord om på det pressemøde, hvor I fremlægger finanslovsaftalen. Er det en troværdig fremlæggelse? Fordi en time efter, så kommer der et dagsordenspunkt i Inatsisartut, hvor I hastebehandler punktet igennem sammen med Demokraterne. Uani oqaatigisinnaavara nutaarsiassaanngilaq, siullermeerlugit aappassaaneerlugit pingajussaaneerlugit siunnersuutit taamatut akitsuutinik tunngasut. Taava uani aningaasanik inatsisissamut tunngatillugu ila taamatut oqariartigisarama. Akitsuutit assersuutigalugu maani ukiut siuliini aamma biilinik akitsuutit qaffanneqarnikuupput. Aamma eqqartorneqarmat takileriallarparput imaaliallaannaq ila biilisipallussimasut uani suli aalajangiiffigineqanngitsut. Tamakkua ukua aamma pinaveersaartinniarlugit. Ilaatigut Siumut pilersaarusiortoqarsinnaavoq ugguuna akitsuutit qaffanniarpagut, kisianni aamma ilaatigut peqarpoq imaaliallaannaq qaffanneqarsinnaasunik. Taannalu uaniitsoq peqqinnerulernissarput siunertaralugu tassani taamaalerpugut mamakujuttut sukkunut, tupamut, imigassamut, avatangiisinut tunngatillugu aamma pitsanngorsaaniarnertinnut puussiaq taamaalivugut. Taamaammat uani tupinnartutut isigineqassanngilaq taamatut aalajangerneq, periarfissat ilagiinnarpaat taamatut. Men hvorfor fortæller I ikke det på det pressemøde, hvor finanslovsaftalen bliver fremlagt? Det er det, jeg spørger til. Det er ikke... Kisianni illuatungaatigut, illit aamma arpaannavik sukkusiniarsimassagaluarputit. Illit aamma assigiinngitsunik arpaannavik pisiniarsimassagaluarputit. Tamakkua saqqummiunneqarsimasuuppata. Taamaappa. Det gjorde de om eftermiddagen alligevel. Tassami piffissaq uani siullermeerneqarnerani, aappassaaneerneqarnerani, pingajussaaneerneqarnerani inersuarmi oqallinneq peqqutaalluni taamatut pisoqarpoq. Nalinginnaasuusarput taamatut akitsuutinik tunngatillugu taasitigineqartartut. Taamaammat uani suleriaaseq allaanerulaartoq atorparput. Aamma neriuppunga massakkut taakkua akitsuutinik tunngatillugu ila paasereerpaat suna pineqartoq aamma agguaqatigiissillugu qanoruna annertutigisumik qaffaasoqarpa. Til Sermitsiaqs seneste udgave siger du, eller fortæller du, at amerikanerne har gentaget deres tilbud om at købe Grønland, og det skete under Arctic Circle-mødet i Island. I den forbindelse så vil jeg godt høre, hvem var det, der gentog købstilbuddet, og på hvilken møde foregik det? Hvem havde du møde med, og hvad var dagsordenen? Uani Inatsisartut Islandimi præsidenti issiaqatigalugu tassani tappikani qaqeqqavugut Bloombergiminngaanneersut apeqqut taanna apuuppaat. Inuit 2000-it saavanni taamatut oqariartuuteqarput. Bloomberg. Taamaammat ersarissumik akineqarpoq. Nunarput tunniagaanngilaq. Niueqatigiinnermut ammavugut. Aamma eqqarsartariaaserput tassani tungaatigut allanngunngilaq. Siger du, at det var Bloomberg, der fremsatte købstilbud på vegne af Trump? Bloombergiminngaanneersut tusagassiortut taamatut oqarput uani Islandimi Okay, det var altså ikke fra officiel amerikansk side? Bloombergiminngaanneersut taakku tusagassiortut apeqqut. Taamaammat aamma pingaartupilussuuvoq immaqa tusagassiortut ilaatigut taakani peqataalaartartuugunik uani aamma takuneqarsinnaavoq Arctic Circlemik tunngatillugu saqqummiinermi qarasaasiak saqqumivoq, taakkua qimerlooraanni taava takuneqarsinnaavoq. Ila pingaartupilussuuvoq tassani amigaatiginartaqaaq ilaatigut nunatsinninngaanniit tusagassiortut taakani inuppassuit akornanniikkaangatta. Jeg vil lige gentage mit spørgsmål omkring, hvilket partis idé var det at komme med de her afgifter? Partiit apeqqutaanngillat, sorliit taama qaqissimaneraat, naalakkersuisooqatigiinni taanna qaqilerneqarpoq. Tassa. Jeg har lige et mere. En sænkelse af selskabsskatten og afgifter til almindelige mennesker. Vil du kalde det sådan klassisk Siumut-politik? Uani Siumut anguniagaanik tunngatillugu allannikuuvoq selskabsskatsimik appaateqarnissaa taanna ujartuiffigisariaqaripput. Sooq taamatut eqqarsarpugut selskabit amerlanerusut maanga nunatsinni angerlarsimaffeqalernissaat, suliffinnut taanna pilersitsiortorsinnaanissaat ujartuttariaqartut. Aamma nunap sanilerisatsinnut unammillersinnaanermut tunngasut tassaniipput. Inuit ataasiakkaat imminnut napatinnerulernissaat suliffissaqarinik periarfissinneqarnissaat aqqutissat isigigatsigit. Tassa uanga una apeqqutigilaassavara sulinermut ilanngaat nunatta karsianut ukiumut 50 millioner kroner missaani akeqartartussaavoq, naleqartartussaavoq. Akerlianilli akitsuutit 45,5 millioner kroner missaanik naleqartartussaapput, tassa isertitarissussaavarput. Beskæftigelsesskattit sulinermut ilanngaat eqqunneqarnerani taamatut matuniaasimavisi akitsuutilersussuillisi? Naamik. Suliassat assigiinngitsorpassuit tassani ilanngussorneqarnikuupput anguniakkatsinni. Taavalu aningaasat assigiinngitsut aamma naalakkersuisoqarfinni oqareerpunga assigiinngitsunninngaanniit aningaasat aasaqattaarpugut, nalimmassaasaqattaarpugut, taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq. Taamatut tassa taanna matissarniarnarlugu taamatut ingerlasaqartoq. Taamaanngilaq. Taava Inatsisartut tassa aningaasanut inatsisissamut oqallinnersunni Nivi Olsen arlaleriarluni oqaqattaarpoq. Aningaasat inatsisissamut tungujortumut maanna tassa naammassinnittusi. Siumut taanna politikkerivaa tungujortuunerunissaq. Uani oqaatigisinnaavara Nivi taamatut oqariartuutigisinnaavaa, kisianni qimerloorutsigit naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat aamma Siumup anguniagaanik tunngatillugu. Taava uani qulequttat ataasiakkaanut tunngatillugu tungujortut taamatut taasinnaavaat, tassa Nivi nammineq taanna akisunnaassavaa. Kisianni uani oqaatigerusuppara naalakkersuisooqatigiit siunnerfipput tassaavoq pilersikkumallugit inuit imminnut napatittut, imminnut pilersortut, ineqarnerup tungaatigut imminnut pilersortut, assigiinngitsutigut suliassanik, periarfissanik nutaanik ammaassisinnaasut tassani. Aamma nunatta ataatsimut isigalugu ineriartortinneqarnissaa. Taamaammat suluusalinnut mittarfeeqqanut tunngasut suliffissanik nutaanik pilersitsisinnissaanut taanna takorloorparput. Aalisarnerup tungaanut inerisaanissarput, tamakku periarfissat iluaniipput, ilinniartitaanermut tunngatillugu qaffassaaniarnigut tassaniipput, utoqqarnut tunngatillugu suliniutigut tassaniipput, pissakinnermut tunngatillugu annikitsumillu isertagalinnut, akinnatsimillu isertagalinnut tunngatillugu tassaniipput. Taamaammat uani oqartoqarsinnaanngilaq tungujortuuvoq. Kisianni tassani soorunami partiini nammineq nittarsaatissaagamiuk, kisianni partiitut suleqataavoq aamma suliassat assigiinngitsut naalakkersuisooqatigiit tassa aajuku angusaat partiit tapertaasut peqatigalugit. Aajuna. Aningaasaqarnermut inatsisissaq. Taava una aamma meeqqanut tunngatillugu. Tassa Danmark suleqatigalugu ukiumut aningaasanik Danmarkiminngaanniit meeqqanut tunngatillugu tapiiffigineqartartussanngorpugut. Killormullu maani nunatsinni 28 million kronit meeqqanut tuttussaapput. Kisianni Tasiilamut Kalaallit Nunaat sinnerlugu meeqqanut immikkut pisariaqartitsisunut. Immikkut aningaasaliisimanngilasi. Taamaallaat vedhæfterlugu nunaq arlaannik ajunaarnersuaqartillugu aningaasaliissutit 7,5 million kroninik inississimavarsi. Sooruna? Uani oqaatigisinnaavara meeqqanut tunngassuteqartitsisut aap naalagaaffimmi tassani peqatigalugu Tunumi suliniutit assigiinngitsut ilaapput. Kisianni isumaginninnerup iluani meeqqanut tunngassuteqartitsisut assigiinngitsorpassuit aningaasanik tassa akornanniittuaannavipput meeqqanut tunngatillugu suliniutigut. Taanna uani immikkut ittumik qaagutigut iliuuseqattaarneq akornanniittoqarpoq, taava oqartoqarsinnaanngilaq nulluupput. Nunatta sinnerani angerlarsimaffiit avataani inissinneqartartut meeqqat qassiippat? Taakku aningaasalersorneqaqaat assigiinngitsunik. Aamma suliassat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit meeqqanik suliniutit oqartoqarneq ajorpoq. Paamiuninngaanneerpoq ukua meeqqat taakku allat pissavagut allatigullu. Kisianni uani immikkut ittumik suliniuteqartoqarpoq Tasiilamut tunngatillugu. Sinneri meeqqanut tunngatillugu tassa sinerissami kalluaasussaapput. Isumaginninnerup iluani. Taamaammat nulluunngilaq. Taava tassa oqarsinnaanngilagut, Danmarki 20 million kroninik tapiimmat, taava uagut kisiat 7,5 million tungaanut kisiat tapiisugut. Uani Qallunaat Nunaat tassa ukiut tulliit sisamat 80 million immikkoortitsivoq. Uagut aamma aningaasanik tunga Inatsisartut nioqqutaalu annertusaavugut, oqarpunga aatsaaginnaq uagut massakkut Naalagaaffik peqatigalugu tassa 100 million sinnerlugu ukioq mannaminngaanniit annerusumik tassani Naalagaaffik peqatigalugu aningaasaliinerusaqarpoq. Aamma suliat tassunga meeqqanut tunngatillugu. Uagut nammineq ataasiakkaatut qanoruna ileersinnaavugut inersimasutut meeqqagut atugassaritai pitsanngorsissallugit. Taanna pingaarnerpaavoq. Pisortat uani meeqqanut tunngatillugu suliaat annertuupilussuuvoq. Kisianni uagut nammineq inuit ataasiakkaatut iliuuserisassagut annerusariaqarput. Meeqqat taama amerlatigisut angerlarsimaffiit avataani inissinneqarnissaat taanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Doris Jensen, tidligere formand for Forfatningskommissionen, sagde, at kommissionens arbejde er nedprioriteret. Det er det, hun oplever. Har du samme holdning? Naamik. Hvad sagde du? Nej. Nej. Hvornår finder man en ny formand? Tassa massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq taanna akisussaavoq, taanna nalunaarutigiumaarpaa qanoq pisoqassanersoq. Okay. Hvad med dig selv, Kim? Du virker meget veloplagt. Genopstiller du på Siumuts landsmøde næste år? Qungujuppakkit. Det vil du ikke svare på. Qungujuppakkit. Du vil smile til læserne. Qungujuppakkit, aamma qungujuppakka. Tassa nalunaarnavianngilaq. Jensina. Akulaarpara euro apeqqutaa. Tassami oqarnikuugavit siorna, novembarimi. Novembarimi oqarnikuugavit, tullissat piareersarneqassasoq, pilersaaruteqannginnavit siulittaasunngoqqissallutit. Kisianni immaqa suliat killiffia eqqarsaatigalugu isumataarsimavit taama annertutigisumik akisussaaffimmi tigumminneqqinnissanni imminut pilliutigeqqissallutit. Tassa siullermik naatsumik oqaatigissavara uanga ukiut kingulliit marluk iluanni tassa paasivara uummateq ajortoq. Taava taama aamma peqqutaalluni sanngiilliartuaarnera maligisimavara. Novembarip aallaqqaataani suliaritippunga. Aamma pisut allanngorput. Nukkakkiartuaarlunga maligeqaara ilaana nukkannera taanna maligeqaara. Taamaammat uani massakkut ikaarsaarnissatsinnut tunngatillugu suliassaqarpugut. Siulittaasussarsiornermut tunngatillugu aamma. aamma sassarteqareerpoq. Aqqutaanilu aamma sassarteqaqqikkumaarpoq. Taanna qularitissaanngilaq. Aamma Kielsenilaallu. Kielsenerpassiivugut. Uanga apeqqutigilara eqqaarataarlugu, oqaravit akerlussutsimi takutitseqarnerani, inuit oqariartuutaat tunngavigalugit aningaasanik ujartuillusi. Sunaana piviuk? Taanna taaqqilaartariaqassagut. Aaqqiissuteqarniarlusi oqaravit. Tassa aningaasaqarnermut inatsisissamut tunngatillugu ujartuiniarsarisariaqarpugut periarfissamik. Qanoruna ililluta atugassarititat aamma pitsaanerulertissinnaavagut. Akitsuut unitsillugit immaqaluunniit. Taanna oqaatigisinnaanngilara kisianni akitsuut qaqugumersuaq 18 ajorput. Soorlu massakkut snescooterinik tunngatillugu peerpagut, firehjulinik tunngatillugu allannguivugut, aamma makkua biilit innaallagiatortut saniatigut benzinatorsinnaasut, taakkua aamma iliuuseqarfigivugut, qaffaanikuuvugut. Imaappoq periarfissanik ujartuisaqattaartariaqarpugut qanoq ittut iliuuseqassalluta. Akerliussutsimik takutitsisut tassa taava tusaasimavatit? Akerliussutsimik tunngatillugu takutitsisut tassa inuttut pisinnaatitaaffiup, tamatta oqartussaaqataanerat pisinnaatitaaffiup tassani atorpaat. Tamatta oqartussaaqataanerat politikerit naammaginngikkaanni, allatigullu naammaginninngikkaanni, taava akerliussutsimik takutitsisoqarsinnaavoq. Taava inersuarmi taakkua 31-usut sunnersinnaagaanni naalakkersuisut ajalusoortinneqarpata, taava soorunami arlaatigut allatut isikkoqalertussaassaaq. Kisianni massakkuugallartoq taamatut isikkoqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit ingerlaqqipput. Aamma suliassat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit uani akitsuutinik tunngatillugu uanga oqaatigerusuppara suliassat ataasiakkaat qiviaratsigu ataatsimoortillugit sulinermut ilanngaat utoqqaat sulinerulersinnaanissaat innarluutilinnut tunngasut ila inoorluutinik tunngatillugu inatsisissaq assigiinngitsut tamakku assigiinngitsut nassatarisai qimerloorluarinikkit taava uanga ilimmagivara arlaatigut paaseqatigiiffiusumik tassani aamma inerneqarsinnaasoq. Soorlu aamma nunatta sineriaani inerisaanissaq suluusalinnut mittarfeeqqat attaveqaatitigut inerisaanerit allarpassuillu ilinniartitaanikkullu qaffassaaniarnerput kollegianik nutarteriniarnerit. Tamakku assigiinngitsut eqqarsaatigalugit paasilluarinikkit taava isumaqarpunga aamma taannartaa takusinnaassagaat. Taava aaqqiissuteqarnavianngilatit? Uani oqajaarteqassanngilaq aaqqiissuteqarnavianngitsugut. Ila kisianni ujartuivugut aamma iliuuserisassanik soorunami innuttaasut atugassaritai oqareerpunga pitsaanerulernissaat tamatta sulissutigivarput. Kisiannili aamma tamatta akisussaaqataavugut kivitseqataasussaavugut. Uani qanormaanna ilanngaasivik aamma pilersinneqarnissaa aalajangiiffigineqarpoq. Milliardinik akiitsoqarpoq innuttaasut. Aamma taakkunani akiitsullit ilaatigut ilai aningaasanik tassa tigummiaqarput akiliisinnaassaqaraluarlutik. Taakkua ukua aamma iliuuseqarfigisariaqarput. Uani imaanngitsoq siunissami tamakkua kingumut qiviassagipput akiit ukua ilanngarneqarnissaq naamik amerlinnginnissaanut taanna sulissutigalugu tassa ilanngaasivik pilersinneqarnikuusoq. Taamaammat nuna sanilerisarput Savalimmiit naalagaaffeqatigiivugut taakkua. Taakkua taamatut suleriaaseqarnikuupput. Kujataani aamma ineqarnerup tungaatigut oqaloqatiginninnikkut ilai aamma aningaasarpassuit ilinikuuaat akiitsuminnik ineqarnerup tungaatigut akiitsuminnik saniatigullu aamma isumaqatigiissuteqarfigalugit qanoq ililluta naaffeqarlugit taakku akilersorsinnaanerlugit. Imaappoq uanga isinnik periarfissat ilagivaat aamma nutaarsiassaanngilaq 2011-kkunni akileraartarnermut atugarissaarnermut ataatsimiititaliarsuit innersuussutut ilagivaat taanna suleriaaseq periarfissatut. Isumassarsivit? Isumassarsivit? Tunninnitseq. Doris taamatut isumalioqatigiissitami siulittaasuujunnaarluni tunuarnerat kingunerisaanik illit partiiqatit siulittaasuujunnaarnerat kingorna qanoq pisoqassava? Paasinngivippakka aasiit. Dorisip isumalioqatigiissitami siulittaasuujunnaarpoq. Illit partiimi siulittaasutut taamatut tunuarnerat kingorna illit qanoq pisoqassasoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa uunga massakkut nalilersortissaavarput tamanna. Aamma oqarsinnaavugut siunniunneqarnikuugaluarpoq arlaatigut ajunngitsorsiaqassasoq. Tassami una ataatsimiititaliarsuup suliassartai Inatsisartut suliassaat avataaniikkami. Inatsisartunukua suliakkiissuttaat, Inatsisartut nalinginnaasut suliassaat avataaniilluni. Taamaammat taakkua arlaatigut aningaasanik tapeqarsinnaaneranut tunngatillugu arlaatigut tassani ila takornartaanngilaq taamaattunik ataatsimiititaliarsuarmi pilersitseqaraangat siulittaasut taakkua aamma siulersuisuni ilaasortassat, tassami peqataasut taakkua akissarsiaqartinneqartartut. Uani immaqa kingulleq namminersornermut tunngatillugu ataatsimiititaliarsuup qiviaannarsinnaavoq tamakku ilagivaat. Taava Siumuminngaanniit suli siulittaasussamik qinersisoqanngilaq? Aap. Jeg har lige et spørgsmål mere i forhold til det her formandsspørgsmål i Siumut. Altså, meldingen har jo indtil nu været, at du ikke genopstiller. Og du har en partikollega, Erik Jensen, som meget gerne vil stille op som formand. Hvordan ville du have det med, at Erik Jensen overtager din post i Siumut? Uani massakkut tassa Siumup ataatsimeersuarnermi aasaru juulimi nalilerneqarumaarpoq kina siulittaasunngussanersoq. Eeriussappat, allaassappat, kinaassappalluunniit paasinarsigiumaarpoq. Massakkut uanga utoqqaannarsinnaanngilanga oqarlunga Erik imatut inissimassappat uanga qanoq isumaqarnerlunga. Taamatut oqarnavianngilanga uanga. Men du ville støtte ham som formand, eller hvad? Tamaani tamakku oqaatiginavianngilakka. Ataatsimeersuarnermut tunngatillugu uanga kina tapersersornissanerlugu saqqummiukkumaarpara. Una aningaasanut inatsit uterfigeqqilaarusullugu. Tassami naalakkersuisooqatigiit Demokraatillu kisissi aningaasanut inatsit taanna akuersaarnikuuarsi. Illuatungiliuttut tamarmik itigartitsinikuupput. Soorlu assersuutigiinnarlugu aamma pitakuunut tunngatillugu perorsaasut akissarsiaasa qaffangaatsiarneqarnissaannik isumallualersitsinikuuvusi aningaasanik taanngikkaluarlugit qanoq amerlatiginersoq illuartitsillusi pitakuut pingaartumik eqqarsaatigalugit. Qanormi taava soorlu aningaasanut inatsit 2020-moortoq atuutilerpat illuatungiliuttullu taaseqataanikuunatik, imaluunniit akerliullutik taasinikuullutik suleqatigiinnersoq taava qanoq issava, suleqataajumanngikkaluartut akuutissavisigit? Pisussaaffigaarput tassani. Ila ukiut nutaat aallartitsissaavoq. Aamma ukiut nutaat taassuma ingerlaneranni assigiinngitsut suliassat nutaat isummerfigisassat takkussuuttussaapput. Taamaammat uanga oqarusuppunga qilanaaqaanga aamma upernaamut ataatsimiinnissatsinnut. Aamma qilanaarpunga naaperiutissanilluunniit assigiinngitsunik nassaarsinnaanissarput. Soorlu massakkut aamma Inatsisartut ataatsimiinneranni illuatungiliuttut siunnersuuterpassuarnik saqqummiinnikuupput. Aamma partiit naalakkersuisooqatigiinninngaanniit allaat ilalersorneqarnikuullutik tamakku siunnersuutit. Taava nutaarsiassaanngilaq uunga anniaatigissagutsigit ukua pisut tulluartutut isiginngilara. Siumut isigisumik pitsanngorsaanissatsinnit assigiinngitsunik ujartuisariaqarpugut. Aamma tassani illuatungiliuttut tassani peqataasissaassapput, aamma oqallinnermi peqataassaqqaarput. Kisiannili aamma oqarsinnaavunga isummatsinnik assigiinngitsunik ungasippallaartassaguniaasiit arlaatigut taava aalajangiinerit takutiinnartarumaarpaat qanoq inerneqartassanersoq. Uagut aamma ataasiakkaani ikinnerussuteqartarpugut naalakkersuisuni aalajangikkatsinnik aamma ataatsimiititaliami pigaangata allatut isikkoqarlutik apuuttarput naalakkersuisut saqqummiussaat. Taanna takornartaanngilaq. Tassa neriuutigeqaara kisianni suleqatigiissinnaassasugut. Ila innuttaasut qitiutillugit. Nunarput tamaat inerisarneqarnissaa salliutillugu inuit ataasiakkaat imminnut pilersornissaat aqqutissaannik aamma piareersaaqataassalluta. Tassa tamakku pisussaaffigaavut. Aammalu sanngiitsertagut isumassorneqarnissaat. Tassa. Okay, taamaalilluta qujavunga takkussinnaagassi. Aamma arlaannik apeqqutissaqassagissi tutsiuttariaannaagussi. Qujanaq. Ja, nej, nej, jamen, det var fordi,